thobela ka mokana ga lena wa bolela mo ke ngaka Mabogwane go tswa lefatshe la Kweremo go mogala di bula go bona pelangwe nna ke nna Esther Maisela ka mola pela ka go tlile Mabogwane mphekotse tša mpotšang tšona ke nnete di kana mokgowa ke bola ke maoto ke bola ke letheka mogala ba ka ke ile ka tswela ka ntle le nna ba mpotša ba ra sa robala le morodi ya ka šo Maisela ga robetse go bona tata go kgabetša ka mogare ga lapa nena ke mone mara morodi ya ka wa mmone mara ka ntle gone ke ile ka tswela ba mpotša re mogala ba go sa robala le bošego a ke robale ke lela ke mmone le tšetša gore ngwana ka o tshwenya ke sebabo eng ke nnete ngwana ka wa ntshwenya le tša bogadi ke di tseba ka moka ba mpolediše ke nnete lo tša di bolela go ne ya maaka ka moka ke kgotsofetse ke nnete tsene ka mogare ga lapa la ga Mmagolane le Kgono re thuša ba ga lapa la Mmagolane ke kgweditše go ne le mathata a mantšhi mathata e leng gore ga a fele mara re tla leka go a fokotša mathata ke mathata e leng gore ba sa gotse maroko ba tlhaka batho ba ga Mmagolane jale re leka go thuša re tla bona gore re boa kae le bona tswelopele e sa le gona ye ntšhi re ne le bona re re Mabogwane mphekotse nnete taba tše ka moka tše di ba nnete ka di bola le ba dinnete ka moka ga tsona ga gone ma ile go maaka ke dinnete ka moka pele ke kgotsofetse le kgone ke tla robala le boroko ke tla robala boroko le kgone ke kgotsofetse ka moka morena Mabogwane ntho re tsogala lena ke tlo nthakala le motse ke tla lela ke robetse le bana ba ka la khutlo tlo rena bela di le bošego re robetse ngaka Mabogwane ke ya go leboga a ke tsore na ebile ke tsona ke tla go leboga ka ke ya go leboga tša le kgone o kgone gore modimo a kgone go le fetiša mo nageng ya gore nagang kwana ka re be re sokola re a tlhaka gagologolo ke sokodiša ke ngwana le tate a sa robale ngwana a ka ntshwenya a tlhakake ga re le gane bala reng ke a leboga ka re le ba bogadi ba sa mpolediše mare ke sa tse gore na problem ke eng gore ke ya ona ke ne sekesedi bjalo kgone ke ya ka gore ke nnete ke go ntsompoletse mo ke ntse kgolo ke a leboga tše Dr. Mabogane a re boditseng tsona ke nnete a ke gane selo ke leka go leboga ngaka Moremi ge re kgonne go fihla mo lefatsheng la gankwana ra thuša setšhaba